Oh, ma allora ci vole chì a sapissi, perchè altrimenti ùn la sò. Ci vole chì ci mittissimu à signà. Eccu. Ma cumu sè? Oh, ma chì, sì passatu in un tunnellu, ti sentu luntanu. Oh, Ghjasè, aghju vistu l'infurmazione, sì à capu ch'ani vutatu COP, COP 21 direttu. COP 21, chì hè sta? Perchè a nostra pianeta hè in traccia di riscaldassi, hè megliu à signà, sai ciò chì no femu? Ci mittimu, facimu l'ochju. Chì ni pensi? Si pò fà, iè. È cù tutti i nostri brigantuli chì emu imparatu à Natale, ci hè à tramandà i nostri briganti, u mal'ochju è ancu pà u sole. È allora, cum'è mi sò detta, brigantuli di u sole, pò ghjuvà pà a pianeta, nò? Casumai, chì ni pensi? Iè, prighemu puru allora, cusì. È allora, è forse si riscaldarà, è po cusì si riscaldarà appena, rinfriscarà appena i cervelli di certi, eh? Hai capitu? Cumu s'hè passata oghje chì ci hè Gilou è Jean-Guy à l'assemblea? Alessandra, ùn hà micca avutu paura, ùn hà micca da saltà u so postu, o menu? Senti, Alessandra hà da passà sigretaria generale di Jean-Guy Talamoni. Mì, ti rendi contu, sigretaria? Ih! Una bandera, a so braccia, ella, detta Alessandra è Jean-Guy. Ah, Alessandra è Jean-Guy, o Maronna, è li cunniscerà tutti quista quì, mì, hè tanta cannata, mì. Bon, Ghjasè, Hà dettu chì avete chì Alessandra, chì avà si mette ancu à parlà corsu. Sai chì Alessandra parla corsu, parla francese. Avà hà dettu si chjama Alessandrine. Eh bè, ancu di grazia ch'ella si mette à parlà corsu, avà, perchè dipoi chì ci hè Gilou è Jean-Guy, avà ci hè à parlà corsu, hai capitu? Eh? Sì. Bon. Sì innamurata di Gilles. Oh, ma... Sì innamurata di Gilles. Hè capace à sciappà. È maritu quandu ancu Gilles, eh. Oh, Maronna. Ah, iè, ah, iè, bè, un bellu catafalcu, Alessandra. Senti, Ghjasè, ti lasciu, t'aghju missu u brodu nantu à u focu. Prega, prega puru, prega puru, Margarì, chì a ghjuventù, ci ne serve cum'è Alessandra, tò pà. Oimè, oimè. Oh, bè, forsi, forsi, pregaremu, pregaremu pà elli. T'abbracciu forte, eh? O Ghjasè, allez, fà pianu, eh? Allez, o Ghjasè. Eccu. Uh, quant'ella dice sta Ghjaseppa.